Erikkamik ateqarpunga, ulluinnarni Erikkamik taasarmannga. Taavalu maani inunngorpunga Sisimiuni. Tamatuma kingorna soorunami maani atuarfimmi atuarpunga. Iliarsunngorpunga tallimaannarnik ukioqarlunga. Tamatuma kingorna meerarpaalukasiulluta ukiorpaalussuit iliarsuusimavugut. Kisiannili taamaakkaluartoq. Taamanikkut inuuniarneq artornaraluaqisoq. Ajunngitsumik uanga nalilertarpara peroriartorsimalluta. Anaanakasaga kisimiikkaluarluni. Aqunniartarsimavaatigut naalakkersorluta unalu suliarissavat namminermi suliffeqarami. Tamatuma kingorna apersortikkama raatioqarfimmi, raatiolerisutut, raatiolerusunngorniarneq siunniussimagaluarpara. Taavalu piumasaqaataavoq telegrammimik aatsiartooqqaassasunga. Taamanikkut Sisimiormiut isertuunnagu oqaatigissavara, Sisimiormioqatikka ilisarisimaqarakka, atererit, naggateqatigiit, taavalu uanga telegrammit atuaqqaarlugit aatsaat poortortarlugit kukkunanga inuttassaavik tunniunniassagakkit. Kisianni ukioq immaqa qeqqa, ukiup ataaseq qaangiut eqqarsarpunga uanga tulluarnanga tassunga. Naatsumik oqaatigalugu uanga issiaannarneq nalugakku taamanikkut. Taava kingoraartissarsiorsimavunga, kingoraartissannillu pissarsigama tunuarsimallunga raatioqarfimmi. Tamatuma kingorna niuertoq oqaloqatigisimavara. Aammalu kæmneri Germansenimik atilik, niuertoq Bentzer, Nikolaj Bentzer, siunnersoqqullunga Danmarkimut ilinniariartorniarama. Taava niuertoq oqaloqatigigakku oqarpoq: Kæmneri attavigissavara, piffissami tuniumaarpaatit. Taava kæmneri oqaloqatigigakku oqarpoq: Tassa ikiorniarlutit aalajangerat paasiniagatta Danmarkimut ilinniariartorsinnaavutit. Kisianni amigaatigaara sunngorniaravit. Taava oqarfigaara sunngorniarnera iluamik aalajanginngilara. Kisiannili tusaamagakku kalaallit nunatsinninngaanniit Danmarkimut tikikkaangamik højskolertinneqartartut qallunaatut ilinniarterlugit assigiinngitsunillu ilinniartillugit. Taanna naammassigakku taava assassorneq nuannarisuugakku motoriliorfimmut kissaateqarpunga ilinniariartorniarlunga. Tassalu Alpha Dieselimut. Alpha Dieselimi tassani motoriliorfissuarmi ilinniartuuvunga ukiut sisamat. Tassani ajunngitsumik ingerlavugut, sakkortoqaat piumasaqaataat, inortueqqusaanngilagut, napparsimasuusaaqqusaanngilagut. Taavalu naqittagaqarpugut, immikkut ilinniartut asattarfeqarput, uffartarfeqarput, inersimasut immikkut uffartarfeqarlutik. Suliffiup iluani ilinniartut pujortaqqusaanngillat. Soqqusaanngilagut, sianerpat aatsaat, siggarpat, siggartaat aatsaat asakkiartorsinnaallugit assagut. Uanga nalilerpara taamanikkut aatsaat tassa ilinniarfik, ilinniartuuffik. Piumasaqaatit sakkortugaluartut naalalluni ingerlallugit inortuinaveersaarluni. Taanna uanga ingerlassimagakku ullumimut tikillugu qujasarpunga. 1959-iminngaanniit 1963-imut ilinniartuusimavunga. Taava tamatuma kingorna assigiinngitsorpassuarnik misilittagaqarsimavunga. Motorileriffiit assigiinngitsorpassuit aqqusaartarsimavakka uanga allagartaqaraluarlunga motorilerisutut naammaginnginnakku allanik misilittagaqarusullunga nunatsinnukartinnanga tassa taanna siunertariakku. Aamma schweizerinermut pikkorissaartut Aalborgimi umiarsualiorfiani qulikkaat aamma ministeriaqarfimminngaanniit saaffigineqarnera tunngavigalugu ullaat tamaasa Hjørringiminngaanniit Aalborgiliartarpunga ikiorlugit siunnersorlugit. Taanna aamma nuannersorujussuartut oqaluttuassaqaraluarpoq. Taanna immaqa tikikkumaarpara. Tassa aningaasarsiat taakku schweizerinermut kursiortut aamma annertoorsuunnginnami. Taava ilaanneeriarlunga pisuttuaqatigiittaratta. Taamaalluta pisuttuarluta ataaseq. Aa, pinnga matu ammavoq. Immaqaana oqaluffik. Qaa takusalaariartigu arlarput oqarpoq: Aa, immaqami kaffiuteqassapput. Isileriallaratta sunaaffa naalagiaq qanoq taasariaqarneq qissattut, qissattorparpassuit. Taava tassani matuata killingani uninngalluta takoriaramisigut ataaseq aggerami. Aa, tikilluaqqungaramisigut ajornaqaaq. Taava taamaaleriarluni ingitsikkiartoramisigut, ingikkatta tassa apersorami assut suminngaanneerasugaluta. Taava nassuiaavugut tassa nunatsinninngaanniit schweizerinermut kursusertut ukua maani Aalborgimi najugaqarallartut. Taava pilerpoq aperivoq taanna tussiarsinnaanasoraluta kalaallisut. Tassa ataaseq maaniimmioq, massakkut taannakasat toqoroq pillingajaagami. Taava pilerpoq: Ajunngilaq, nalugaat, tussiarata erinarsorfiginnarumaarpagut. Taava taanna uagutsinni oqaloqatiginnittoq. Oqarpoq: Utaqqilaarlugu aallilaareerlunga. Guitarersuaq. Arfinilinni noqartilit taama taasannguatsiarpaat, nutaavik nutaaq. Taava aperilerpoq: Kina guitarertarpa? Tassa taanna pillingajammik taasara. Uanga. Taamani tigugamiuk. Isumaqatigiippugut tussiassanata, erinarsuinnassaagut. Tassa guitarerluni aallartikkami. Taakkua taanna eqqaamanngilara suna taamanikkut atorsimanerlugu. Tassa naammassigatta, tamarmik qungujulaasoq tusarnaartut. Qujamasungaarami tassunga guitarertumut, guitarip nutaarsuaq tunniuppaa. Aana illit pissat. Maanga aggertassaasi, aggeqqikkaluanngilagut. Taamaalilluni guitaritaarpoq. Tappavaniillunga ministeriaqarfimminngaanniit tassa saaffigineqarama, Qaqortumut, Qaqortup Amutsivianut saffiunut nalaanngornissanut kissaatigigaat. Imatut oqarlutik, piffissaqarputit eqqarsaatigilaaruk. Taava oqarpunga pappiliakkami pissavisigit. Taava pappiliatit tamarmik maaniipput. Tassa ministeriaqarfiummi, nunatsinnut ministeriaqarfik Danmarkimiikkami sunaaffa tamaasa pigigaat. Tassa nuliakasaga 2011-mi toqugami. Maani napparsimalerami Sisimiuninngaanniit, Sisimiut qimapparput 2008-mi. Taava 2006-imi napparsimalerami taava nuliakkamikkut misissortikkiartoqqullugu. Sunaaffa nakorsaatissaqanngitsumik nappaateqalersimasoq. Taava 2006-imi oqartukasagami ilaanneeriarluni ilaqutannguani najorusuttarlugit Danmarkimi. Hjørringimi najugaqarami taamani, taanna oqaaseq eqqaamagakku. Taava 2008-mi aalajangerpunga Tassa oqalussinnaajunnaarersoq. Susinnaajunnaarersoq. Saamini talerpinilu atorsinnaajunnaarani nukillaareersoq. Rullestolerluni maani pigami. Taava tappavunga nuukkatta maanngaanniit inniminniigama ilaasortaanikuugatta Danmarkimiikkallaratta inissiaatilinnut ukiummi taamanna qaangiuttut taamani. Suli ilaasortaanassoraluta. E-mailerfigalugu. Akileriallarami. Kitsi Absalonsen, Richard Absalonsen, ilaasortaavusi. Akiliissanatalu. Tupigigakku. Taava aperigakkit inissiamik peqarasugalugu aanali eqqumeeqqutaa. Neqeroorfigissavatigit sumi najugaqartutit. Kisianni tassanerpiaq, kisianni ataatungaani stuimi. Neqeroorfigissavat taanna normorpiaq 26. Assut tupinnartoqarami taamanikkut. Taava pisattagut poortorteriarlugit maanngaanniit tappavunga nuukkatta. Assut pissangagama. Tassami stuimima rullestolermat. Eqqaamannginnakku. Taanna stuimi taasagaat allatoorlugu. Tassa qujamasuutigalugu assut. Taava ilaqutai sa ikioramisigut tikikkatta ima peqataagami qujanartumik. Taava matua ammarakku isertarissap matua takuleriallaraara arfinilinni tummeraalik. Tassalu rullestolerluni. Qujanartumik ikioraminnga ilaqutaasa eqqukkatsigu eqqumiitsulerujussuugami uanga naliliinera malillugu. Taava pisattagut tamarmik angutereersimasut tassani inissatsinni kisianni puiarnagit. Nassatagut tamaasa eqqutereersimagaat. Eqqumiigilerlugu matserfiup uffartarfimmut. Soorluuna ila amippallaartoq. Asuliinnaq misilillugu kørestoleramimi soorunami, tattuuttoorami. Taavalu aamma taanna uffartarfia aamma angivallaarani. Taava sinittarfimmut aamma misilikkakku aamma sinittarfimmut eqqussinnaanagu. Kisianni oqaatigisariaqarpara kommunip, Hjørring Kommuniata ajunngitsorsuarmik pivaatigut taamanikkut. Ima taava sianerfigigakkit. Taava allamut nuukkaminga oqarpoq. Taava ilisaritippunga. Ajornartorsiuterpullu nassuiarlugu taava oqarpoq arnat marluk aqagu aggissapput. Taava misissoramikku ileqimisaartorput oqarlutillu nuliani tulluanngilaq najugaqarfigissallugu. Taava Bjergby unnersuutigigamikku, innarluutilimmik inissiaq. Tassani neqeroorutigigamikku takuniarsinnaagipput, taava paniga illortaanilu biilertut takuniarami, tassami qimassinnaannginnatsigu Kitsi paarsarigakku nuliakasaga taamani. Uterami eqiipaffa. Taava aatsaannguaq tassa. Tulluakkut matui nalinginnaasuunngitsut ajallugit ammartartut. Tassaniillu, tassani, tassunga. Taava pilerpakka. Naamik upperinngilassi. Upperinngilassi uanga kisimiillunga takuniarniarpara. Anaana paariniaruk uanga takuniarniarpara aamma. Aamma takuniarakku. Ajornaqaaq. Igalaakkut itsuanisaaginnarlugu. Itsuartiterlugu tamanna. Tassaniikkatta nakkutigineqarluni pigami arnat marluk ullaakkut tassa atuisuugami errortassanik. Taava ullaakkut ualikkullu unnukkullu takkuttarami taakku kommuni sulisui. Taava uanga errortassat, eqqiaaneq, nerisittarlugulu, taava nerisassanik pajuttaramikku aamma, uangalu nerisittarlugu, neriumanngikkaanni nerineq ajorama uanga. Taava uannut oqarfigisarpunga: Suut neripajussavit? Aappaa neriumanngippat. Tassa taamanikkut nalunngikkunnarsuarsumik maaniikkallarama pualasorujussuusoq. Pualama oqaartunga. Maanga tikikkama. Maanga tikikkama. Naammattoorlugu kammalaatiga Brugsenimi. Nuliani ilagalugu pisiniarfik. Takummaagaarami ajornaqaaq. Taava akiliiartorama. Sunaaffa tulliata tullianiit. Nipersuani tamaat suaarami. Rikkarsuarmi taaneqartarunnaassaaq. Rikkannguami taasassavarsi. Saniorsimagami. Taava taamani aappillerama. Rikkarsuarminnguit taaneqartarunnaassaaq, rikkannguaminnguit taaneqartalissaaq, saniorsimasukassaagama ajoq. Taava Bjergbymiikkatta uterpunga Bjergbymut. Taava tamakkununnga puigutuunngorsimasunut nakkutiginnittoq, pulaartaramisigut. Taava uanga nalunnginnakku maani Sisimiuniikkallaratta ajunngikkallarmat oqorutit manissagassat, manissaqqaarlugit aatsaat atortaramigit. Taava ataatsimoorussamik errorsisarfeqarami taanna najugaqarfipput. Taava takunngarlualu errorsivillu taama ulikkaarlutik. Taava rulleriveqarami aamma anginngitsunnguaq. Taava qatsukkakku tassami utertaqattaarnarnermi inoqaalukkamimi taanna najugaqarfingaatsiarsuugami innarluutigineq atuassia. Allatut ajornaqimmat errorsivissigama panersaavillu. Iluaqutigisorujussuuakka. Taava taamaallaat paneraangata taakkua rulleriartortarakku nalunnginnakku nuliama maaniikkallarami eqissiorsimavoq atunngisaannarai rullerussuttarakku. Taava taama taanna takkuttarami arnaq pitsaasorujuk inussiarnersorujussuaq. Taava taamaalilluni takkukkami ullaatungaa oqaleriallartoq: Kaka, qasorpasikkavit? Uanga qasorpasinngilanga. Taamaammi oqarsinnaavutit, takusinnaavat nulia ikiortariaqartorujussuanngortoq. Oqarpunga ukiorpassuit uumatinnikuummanga uanga uumatinniarsarigigaanni ikiorlugu taamatut piniarsarigaanni. Kisiannimi oqarpoq, taama ammuinnaq ingerlavoq nalunngilat. Neqeroorfeerusukkaluartusi una plejehjemmimut. Nuliara neqeroorfeerusukkaluarlugu. Uanga akuersissaguma. Hirtshalsimi plejehjemmi inissaqarmat. Taava nangaasunngua pigaluariarlugu akuerinnarakku. Taava tassa Hirtshalsimut nuuppoq. Tamatuma kingorna tassami ullut tamaasa. Uanga qinnuteqaatigigakku tassami imaaliallaannaq Hirtshalsimut uanga nuussinnaannginnama plejehjemmimiissinnaannangalu. Taava immikkut ineqartariaqarama uanga Hirtshalsimi. Taava taamaallunga takanunga pulaarlugu qinnuteqaatigigakkuuna kommunimut qaammat ataaseq. Taanna najugaqarfik Bjergbymiittoq najorsinnaanasoralugu pissarsinissama tungaanut qanikkusukkakku Hirtshalsimut najugaqarmat akuersigamik. Taamaallunga pulaarlunga tappikani sulisut ilaat tapilerpaanga: Inga nuisaqqalaartoq isigaajuk. Nutaaliorput, inissialiorput, taakani qanittuararsuaq immaqa 5 minut ikaarsaaginnarluni akiani. Oqaloqatigiartorneq tappikunngaarama. Taava oqaloqatigalugu assut nangaarpasissoq immaqa qernertunik nujaqariarama. Aallaqqaataanut assut nangaarpasikkami iluamik oqarpiassanani. Taavalu ilisimatillunga 2009-mi naammassissasut. Pigatta, pigatta, pigatta. Oqarpoq aqagu maanngaqqikkiga. Suli naammassinngillat kisianni ataaseq taakaniittoq ilinnut piukkunnarsinnaavoq. Taava aqaguani en time sioqqullugu qilanaangaarama taakkunngaarama. Akuerigamiuk. Tassani najugaqarpunga inissialiami nutaami. Qulerit inissiarpaalussuit. Tassa taakkunngartarpunga. Ullormut pingasoriarlugu pulaartarpara. Ullut tamaasa allamukarnissannut piffissaqanngilanga. Kisianni ajorpoq. Naakkinarsiartorami ukiut tassami taamannat inooqatigiinnikuugaluarluni. Pissusissamisoorunnaartoq maluginiartarlugu ammuinnarlugu ingerlasoq oqalussinnaananilu susinnaanani pisussinnaanani ajortorujorujussuuvoq, neriuppunga inoqatima maani tamakku aqqusaassanngikkaat artornaqaat. Artornartorujorujussuuvoq. 2011-imi tassa inuuissiormat qaaqqusiat ilaqutaani. Inuppaalussuaq inuit 44 qaaqquatsigit aammalu maanngaanniit qaaqqusilluta Aalbæk Gammel Kromi. Sunaaffa tassami uagut aalajangersinnaannginnatsigu inuk kialluunniit aalajangersinnaanngilaa qaqugu inuk toqussanerluni. Sunaaffa ulloq taanna inuuissiortoq. Taanna kingullerpaaq inuuissiornera qaaqqusissimallugu, inuuissiornerani qaaqqusissimallugu. Taamanikkut tassa nuannisartorujussuunikuulluta tassa ukiup naanngitsoq. 15. december juulliliivissormi juulleriartortoq. Anerningertukasaavoq toqulluni Hjørringip napparsimmajussuani. Taavalu 21. decembari ilisaalluni ilivarput Hjørringimi aamma. Tassami najugaani peroriartorfiani. Kisianni eqqarsaatersornaqaaq, artornaqaaq, aamma kialluunniit nalunngilaa tamakku aqqusaarsimagaanni imaannaanngitsuusut. Kisianni tassa ukiunut 20-nut nakkutigisassanngorlugu sulisuinut iliveqarfiup aalajangernikuugakku taavalu meeqqagut Aviaajakkut Joorsuallu ilisimalillugu ukiut 20 qaangiuppata ilissi nammineq aalajangissavarsi nangeqqikkusunnerlugu. Taava maaniikkaluarlunga taava nakkutigaat salittarlugu aamma eqqaassutissiannguaqarami. Tassa maanga nuuppunga ukioq. Ila angerlarsortarnermi, kiserliulernerma kingornatigut. Siornami pingasoriarlunga maaniippunga. Ajornaqaaq Sisimiormiuulluni, Sisimiormiut angerlarsorfigalugit artornarnermik. Taava maanga nuuppunga ukioq upernassaq. Taava taassuma saniatigut aappaqalernikuugama aammalu manna najugarput nuannernermik, isikkiviginnermik, eqqissisimanarnermik, ukua tummerarsuit eqqaassanngikkaanni 43 tummeraqarami. Aallaqqaammut qummikaqarama malugisorujussuuakka.